Mga partner sa mga palisiya or polisiya ya conduce un alert anticipation program para esta semana, especialmente el mga estasyon del police na National Capital Region. Ya se pasa también cuantos mga direktiba el mga alto oficiales del police na Luzon y Visayas, incluido aquí na Mindanao, para asegurar salvao el mga quien ay obserba con el Semana Santa. Comento detalle, Jerome Francisco Rojas. Report del Pueblo. El Policía del Metro Manila ya conduce un alert anticipation sobre por causa en preparación y conmemoración del Semana Santa. Este mes, expectado el mga otoridad kay subi el número del mga gente quien volve na kada cual di ila mga probinsya. Na otro units de Luzon y también na Visayas, ya conduce también el alert anticipation kay para dale protección con el mga personas concierne y otras cosas pa, asegún na PNP. Hablando pa el portavoz del PNP Chief Superintendent Generoso Servio Jr., el PNP alertao por causa con este venedero Cuaresma, particularmente con aquellos mga turista que taase el devoción aquí na país. Aumento pa del PNP kay sila el seguridad para con el mga devoto que donde taanda na mga religyoso lugar ita kumpli el di ila devoción para este mes de Semana Santa. Jerome Francisco Roas, E105.9 News FM, Imedia mo. Report del Pueblo.